imeko yesithembu ngokwezwi lenkosi, isithembu kubasindisiweyo, ngokwezwi likaThixo, isithembu, okanye isithembu intoni isithembu, intoni isithembu, kwenzela uba sifunde izwi, sive ezwini likaThixo uba nxa kuthethwa ngesithembu ingabe sivumelekile na, because amaxesha amaninzi nxa sifunda iBhayibhile siyafumanisa uba akhona amadoda ebehamba noThixo okanye ebesetyenziswa nguThixo, kodwa enabafazi ngabasibini, ngabathathu, ngabane. Now sifuna uqonda uba ingabe isithembu esi singabe sivumelekile na ebantwini abakholwayo nabasindisiweyo. Ingabe isithembu sivumelekile na ebantwini abasindisiweyo. Ingabe isithembu, ngamanye amazwi, ukuba nesithembu, isithembu kukuba nonkosikazi or more than one, ube nabafazi ababini, okanye ube nabayeni ababini. Xa sifundayo apha ithi polygamy is the practice or a state of having more than one spouse at a time. Ayithi ube nabafazi ababini okanye ube namadoda amabini, but ithi more than one spouse. That means ungaba nawo amadoda amabini, kube loo nto leyo sisithembu. Okanye ube nabafazi ababini, ibe loo nto leyo ibizwe ngoba sisithembu ngokwesintu. Now apha ke ngokwezwi lenkosi, ngokwezwi lenkosi, ngabe sivumelekile na okanye asivumelekanga? Sifuna sihambe ngaloo mgca lowo ke ukuze sikwazi uqonda uba senza njani thina singamaKristu kule meko yabusithembu. Ngokwezwi likaThixo ke bazalwane, funeke sifundiswe but sive balithini lona mayelana nalo mba, kwenzela uba kungathi kanti abazalwane bavumelekile, kodwa ke singayijonga from zonke ii-angles sive yokuba ihamba njani lo mba wesithembu. Kodwa ke masifunde nje izwi likaThixo njengambalwa, kwenzela uba sizokwazi basiqonde bazalwane uba sihamba njani na imeko yesithembu. Nxa sikotayo ke eBhayibhileni, akhona amadoda njengoSolomon esivayo babe nawo abafazi beba more than one, bebanintsi. Malibonke igama lenkosi, sawulifunda izwi likaThixo. Nxa sikotayo bakhona oDavide siyeva babesetyenziswa nguThixo, bethenjiwe nguThixo, kodwa benabafazi nga-more than one. Nxa sifundayo eBhayibhileni siyeva ngoJacob. uJacob lithi iBhayibhile waye watshata ii-sisters. Malibonke igama lenkosi. Etshata iintombi zikaLabhani, waqale watshata enye, xa egqiba kutshata enye waphinde wasebenza, waphinde watshata neyesibini. So ingabe ke ngoku loo nto leyo, yonke le nto esendiyithethileyo isixelela uba isithembu sivumelekile na, okanye ukuba nabafazi ababini, okanye ukuba nabayeni ababini. So sifuneke sifunde ke bazalwane izwi lenkosi nje kambala, kwenzela uba sive kakuhle uba iBhayibhile lithini kuyo yonke le meko yokuthatha abalingani aba-more than one, okanye abalingani. Phambi koba sifunde ke, before sifunde yonke le nto ebesendiyithethile, sendiyibalile, nxa sifunda incwadi yeGenesis, before nje singene deep, nxa sifunda izwi lenkosi incwadi yeGenesis lithi uThixo wadala uAdam wambeka egadini. Now lithi izwi lenkosi ke ngoku wambona uba akulungile ukuba abe yedwa, ndawumenzela umncedi. Funa siyibambe loo ndawo leyo. Uthi ndambona uba
akulungile ukuba abe yedwa, ndizawumenzela umncedi ukuze okay masiyifunde. Okay, incwadi yeGenesis, incwadi yeGenesis chapter number incwadi yeGenesis chapter number 2 verse number 18. Ufundeka ngolu hlobo. The Lord God said, "It is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him." Now ndifuna sibambe loqala before sibe siyangena deep uba kuvumelekile na okanye akuvumelekanga. Sivumyelezo kaThixo apha uthi akulungile indoda ibe yodwa, ndizawuyenzela bani? Umncedi. Ayithi ndizayenzela abancedi. Malibonke igama lenkosi. Ayithi ndizawumenzela abancedi, ndizayenzela ntoni? Umncedi. Okay, siqhubeke ke bazalwane, masiye kula amavesi sendiwabalileyo asensitive kakhulu ekubonakala ingathi ngawo avumayo asinikeza i-direction, because lamadoda siyaweva encedwa nguThixo kodwa siyaweva etshathe engayeki. Malibonke igama lenkosi. Siyaweva lamadoda encedwa nguThixo. Kings, First Kings, incwadi yekumkani bokuqala chapter number 11 verse number 4. Sifunda apha ngekumkani egama linguSolomon. Lithi izwi lenkosi, as Solomon grew old, his wives yaqala ke ingxaki, because ngapha yasikuthiwe ndizawumenzela umncedi, but sidibana noSolomon apha sokuthiwa wives. That means his wives turned okay, masiyifunde kule yesiXhosa. Wathi ekugugeni kwakhe uSolomon, abafazi bakhe bayitsalela koothixo babo inhliziyo yakhe, akabi nako ukuzinikezela ngokupheleleyo kuThixo uThixo wakhe njengoko wenzayo yena uyise uDavide. Now ke kwabakhona ingxaki ngoku emveni ba uSolomon etshathe abafazi abaninzi. Lithi iBhayibhile inhliziyo kaSolomon abafazi bakhe baye bayisusa kuThixo wakhe. Izwi lenkosi ngaphaya lithi uba uThixo wathi ndizawumenzela umncedi. Now sidibana noSolomon sekena abancedi abaninzi. Ingabe ke ngoku isithembu silungile na? Because kubonakala laba bafazi baninzi akabathathileyo bayisusile inhliziyo yakhe ebekuThixo, baqala bayinamathisela kwabanye uThixo. Malibonke igama lenkosi. Sifuna siwafunde wonke ke bazalwane, singafundi bengathi sikhetha amavesi athile siwashiye athile. Xa sifuna uGenesis chapter number 2 verse number 24, lithi izwi lenkosi, that is why a man leaves his father and mother and is united to his wife, and they become one flesh. Malibonke igama lenkosi. Lizwi likaThixo bazalwane, as much as basibona lamadoda echatha inkitha yabafazi, kodwa izwi likaThixo limile alitshintshi. That is why a man, lithi izwi lenkosi, umndoda yawushiya utata wayo nomama wayo anamathele kumfazi wakhe, hayi kubafazi bakhe. Malibonke igama lenkosi. Njani ke ngoku sidibani nalamadoda encedwa nguThixo, esetyenziswa nguThixo kanti enze into against necebo likaThixo? That's a question endiqonda uba ibuzwa ngumuntu wonke, yoba kanjani lamadoda asetyenziswe kangaka nguThixo kodwa ephumile ecebeni likaThixo. Ngoba izwi lenkosi siyalazi lithi isono sakhe idonga phakathi kwaThixo nomuntu. Yingako ethi isandla sam asisifitshane uba singehlangu, indlebe yam
ayinzima ubingevu ukukhala kwenu. Into eyenza ukuba zizono zenu. La madoda sifumanisa oDavide besetyenziswa nguThixo kodwa betshate more than one. Kanjani Yakobi utshate i-sisters kodwa usetyenziswe nguThixo? Ingabe loo nto leyo uThixo uyayi-approva na? Indoda yawushiya umzali wayo, ishiya utata, ishiya umama, inamathele kumkayo. Malibonge igama lenkosi. Phambi koba siye kwi-general info, masiqale sifunde wonke la mavesi sizokwazi uba siyisonke. Bese simfundile kukumkani First Kings. But ngoku nxa sifikayo amaxesha amaninzi iye ithi i-explanation yabantu okanye i-explanation yabashumayeli nabefundisi nabo bonke abantu abafundisa izwi likaThixo kwi-New Testament akufanelekile indoda ibe nomfazi more than one, because lithi izwi lenkosi ayilunganga loo nto leyo. Nobathi ke ngoku noba yayilungile kwi-Old Testament but kwi-New Testament ufike ngokube into engavumelekanga. Ithathwa ngoku 1 Timothy chapter number 3 verse number 2. Lithi iBhayibhile, ngoko ke inkokheli mayibabe mzalwane, ngoko ke inkokheli mayibe ngumntu ongenabala, mayibe ngumntu onomfazi omnye ozinzileyo ngengqondo. Intoni? Inkokheli mayibe ngumntu onomfazi oyi-one. Malibonge igama lenkosi. That means ke nxa unabafazi ababini okanye abathathu okanye abane awunokwazi uba inkokheli yebandla. But ke ngoku asiva nto ikhabayo ithi awunokwazi ukukhonza uThixo kakuhle unabafazi ababini. Malibonge igama lenkosi. Kwi-Old Testament siyayiva idamage eyenzekileyo yabadoda ebenabafazi abaninzi, siyayiva imosha eyenzekileyo ngenxa yokuthathwa kwabafazi aba more than one. Now sivaye ngoku apha kwi-New Testament esithi uThixo ayivumelekile loo nto leyo yenzeke kumntu oyinkokheli yebandla. Now nxa ungasonkokheli yebandla ingabe ngoku uvumelekile yenzeka naloo nto leyo? Naku umbuzo esinawo. Kodwa mazalwane masiyithethe inyani, umntu ufumaniseka uba wehluleka ukumaneja lo unkosikazi oyi-one, kodwa ufumaniseka athi ndifuna umfazi wesibili. Abantwana balo nkosikazi oyiqala oyi-one bayasokola. Abantwana balo nkosikazi oyi-one bayaxabana bebodwa. How much more nxa izaphinda ede abenye inkosikazi yesibili? Into ebalapho nengxabano ebalapho. That is why ke ngoku uThixo sithi andimvumeli lo ozawulida ibandla, because akazuba ngumzekelo omhle enabafazi ababili. Nanko kumbuzo khona. Uba ke ngoku masithi utshatile ungakholwa ungasindiswanga, wasindiswa kwenzeke endleleni kwafumaniseka uba udivorce nomkakho ungekalazi izwi, ungekayazi ixabane nje futhi umlahle umkakho, utshate omnye umfazi. Uyimveni kowe ngoku njengoba sowutshate lona unkosikazi usindiswa wamkela uYesu ulazi izwi, abuye lamfazi naye esindisiwe azocela uxolo, alibona amaphutha wakhe nawe wabona amaphutha wakho. Naw ke ngoku afune still ukuba ngumnkosikazi wakho, so unaye lo unkosikazi omthathileyo ngeli xesha ohlukene nalo nkosikazi, utsho ke ngoku ube namakhosikazi amabili. Lithi ke ngoku iBhayibhile andimvumeli umuntu onjalo abe yinkokheli yebandla, but alithi uba somxolela lo mfazi wokuqala because sowunalo mfazi wesibili. Hayi Nkosi yami. Kodwa bazalwane masilijonge izwi lenkosi, idamage eyenzekileyo kuloo nto yenko. Uyabona bazalwane, singajonganga nje nakwakwezi nje imosharhe eye yenzeke emntwini onabafazi abaninzi okanye othanda abafazi okanye athanda amadoda, because lento yenzeke icala linye athi umuntu andeneli le ndoda iyi-one, ndifuna neyesibini. Now ayikwazi undondla le yi-one, kufuneka neyesibini izokwazi uba incedisane nale ndoda. Ngoba kaloku indaba yesithembu ayijonganga kwicala eliyi-one. Nomama nganawo amadoda amabini, nendoda inganawo amakhosikazi amabini. Kutsho loo nto leyo ibe sisithembu, because ithi isithembu kukuba nabalingani aba more than one. Malibonge igama lenkosi.
Now masijonge ke bazalwane kwakwi-Old Testament leyo sithetha ngayo. Amadoda amaninzi aye abangabantu abanamakhosikazi okanye athanda amantombazana okanye athanda jongo Solomon. Lithi izwi lenkosi bayisusa uThixo abafazi abaninzi inhliziyo yakhe. Sijonge oSamson. uSamsoni wayenelihlo wayengumuntu one-weak point yokuthanda besifazane. Lithi iBhayibhile wamkhupha wafa sekengenamehlo ngenxa yokuthanda besifazane. Malibonge igama lenkosi. Jonga abazalwane lento siyijonge lenye imihlo amanye amadoda nje in general kuba lento yayisenziwa ngutata yayisenziwa ngutata yayisenziwa efamilini ngutamkhulu ngubani naye aqonda uba ndizawuyenza because yinto yalapha ekhaya leyo yokuthatha isithembu. Ufumaniseke ukuba abasokola abantwana because ulife yadura, uzele pha wazala pha abantwana akakwazi ukubasapota, akakwazi ukubondla, akakwazi ukumelana nabo, kodwa uyenzile lento because uthi yinto yasekhaya. Bazalwane izwi likaThixo limile lithi ofumene umfazi. Masiyifunde lo verse leyo. I think kwi-Proverbs masiyifunde kwenzela basigqibelise ngayo. Incwadi ye-Proverbs. Incwadi ye-Proverbs. Incwadi ye-Proverbs. Incwadi ye-Proverbs, chapter number 18, verse number 22. He who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Kwalento uba wena ingokube ngowesifazane ufumana umyeni ayikho lonto leyo. Malelo ngumfazi, umyeni ofuneke afumane umfazi, umyeni ozayofuna umfazi, hayi umfazi ayofuna indoda. Umfazi akayifuni indoda, uyafunwa indoda. Uzawuthi ungabi naxabiso nje kungoba wena uzifunele le ndoda. That is why lithi iBhayibhile ofumene umfazi ufumene okuhle uThixo. Malibonke igama lenkosi. Alithi ofumene abafazi. Asiva abazalwane approve uThixo nakweyiphi na indawo lonto le as much as ba ibisenzeka kubantu ebebethenjwe nguThixo beyenza lento, kodwa ayisonto inhle phambi kwamehlo kaThixo. Ungathi amadoda ebhidwa ngayo amxake nje umama A1 abila bemanzi amashmoyo ngeza aphinda athathe 4 athathe 6 athathe 10. Lithi uSolomon wabhubha inhliziyo yakhe seyingekho kuThixo ngenxa yabantu besifazane ebebathanda bebaninzi. Ngamanye amazwi senivala isithembu into engekhoyo leyo. Isithembu into engafunekiyo emahlweni ungayenza because of uyibona ilungile inhle but ayinaziphumo zihle. Ungabathatha amadoda amaninzi kodwa ayinaziphumo zihle. Ungawathatha abafazi abaninzi kodwa ayinaziphumo zihle because ekupheleni ngosuku esigqebo sikubani nobani sisenhlizweni yakho uba ufuna untoni akafuni intoni. Inkosi mayisikelele ukufunda kwezwi layo. uSolomoni abafazi abaninzi bayisusa inhliziyo yakhe kuThixo. Lithi izwi lenkosi ofumene umfazi ufumene okuhle. Lithi izwi lenkosi ke ngoku wabona uThixo kungalungile uba indoda ibeyodwa wayenzela umncedi. Xa ufundayo kwincwadi yabaseKorinte lithi ke ngoku olahle umfazi wakhe umkheklezisile, ayithi olahle abafazi bakhe because asonto elindelekileyo leyo ngokwelizwi likaThixo. Lithi izwi lenkosi ethetha uYesu kwincwadi kaMateyu abahlanganiswe nguThixo mabangahlulwa mntu. Now abahlanganiswe ngalonke igama lenkosi. Mankosi mayinisikeleke bazalwane bami banobani ke angasixelela ke naye uba uva njani, ubona njani, uyibona njani yonke lonto le. Inkosi mayisikelele ekhaya. Amen.